Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa sallata 'alal khalqi syahwatan ittarrahum biha ilal hirasati jabara. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad al-mab'us bil indzar wal busyra. Salatan la yastati'u lahal hisabu addan wala hasra. Wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqnakum minat thayyibat. Afabil batili yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Wa qala aidan fi kitabih, bismillahirrahmanirrahim. Wankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Wa qala rasuluhu wa habibuhul akram sallallahu alaihi wasallam, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Amma ba'd, hadratal mukarramin masyayikhinal ulama wa ulama'inal fudhala, adamallahu fadlahum wa karamahum fid darain. Anyo'ona sapora dâ' sadhâjâ para alim, para tokoh-tokoh agama, tidak mengurangi hormat takzim bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâna, sekalipun tidak sempat menyebut asma para ajunan. Walakin naqulu wa nakhussu khususan akhi sahibil fadilah, qaidina wa muallimina Haji Husnan sè bhâdhân kaulâ takzimi. Hadirin para rabu sadhâjâ rahimakumullah. Alhamdulillah, malem samangkèn panèka kaulâ bân ajunan papangghiyân dâlem rangka walimatul arus ananda mempelai berdua. Ana' kaulâ Irfandi sareng rajina, ana' kaulâ jhughân Miftahul Ummi. Mandhâr moghâ barokah du'a para ajunan sadhâjâna. Kedua mempelai sè èsalameddhân mangkèn nèka dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, sareng rahmah. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu mandhâr moghâ kaatora dâ' Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi. Para hadir, para onjhângan. Langkong dhimèn kaulâ sabellun mator acara inti, kaulâ anyo'on sapora sarajâ-rajâna agak tellat sakonè'. Karna undangan kaulâ rata-rata mon è daerah Tretan Trebungan nèka èundang lastarè maghrib tepat waktu. Kaulâ Isya ghi' bâdâ neng jhâlân karna kalerressan. Orèng seppo kaulâ sobung omor malem mangkèn nèka malem lèma' arèna. Dhâddhi è compo' kaulâ mangkèn bâdâ tan-tarètanna tahlil. Molaè kaulâ ghi' bâdâ neng è Jagatè, sampè' ka maèsan Irfan noro' kaulâ. È nalèkana kaulâ palèmana dhâri Jhâghâtè ka maèsan, kaulâ makompol santrè. "Cong, engko' ngallèya ka Konèran, Cong." Nèka ajâwâb santrè sadhâjâ, "Èngghi. Mon bâ'ân ambuwâ mondhuk, engko' ikhlas, ridha, ta' pa-rapa. Mon nang-ennangan neng è dinna' pagghun, neng è Jhâghâtè è dinna', è pasantrèn dinna', engko' ridha, ikhlas, ta' pa-rapa. Mon noro'a sèngko', lakè' binè' kabbhi, dâ' lao' ka maèsan, siap noro' engko', engko' cè' asokkora ka Allah, engko' cè' bhungana." Nah, di antaranya saampon kaulâ atanya noro'a apa enjâ'. Irfan nèka sè nangès kadâ'. Sambi nangès ngoca', "Èngghi abdhina ngèrèng ajunan." Èngghi, ternyata sadhâjâ santrè noro' kaulâ ka Konèran, ka maèsan dhâri Jhâghâtè. Kamangkèn pon kèngèng 4 taon. È nalèkana ghi' bâdâ neng è Jhâghâtè, Irfan nèka pon sempat èsoro morok bi' kaulâ. Ngajhâr santrè-santrè anyar, neng è taon ajaran baru, santrè sè ghi' jhâr-ajhâr ilmu tauhid, ajhâr-ajhâr ilmu fikih, ajhâr-ajhâr ilmu kaidah tajwid. Nèka Irfan sè ngopènè. Santrè binè' atamba, èangkat bi' kaulâ. "Miftahul Ummi, engko' mènta tolong ka bâ'en. Bâ'en morok, yâ. Neng è dinna' santrè-santrè binè' sè anyar." Èngghi. Morok neng è madrasah. Berjalan korang lebih sebulan, 2 bulan morok, rèng pon padâ neng è lem madrasah. Sè Irfan morok lakè'an neng è kamar di dâjâ. Sè binè' nèka, Miftahul Ummi nèka neng è kamar di lao', neng è kellas di lao'. Bilâ pon akalowar, èabâsaghi bi' kaulâ Irfan alèrèk mabâ. Ah, ma' alèrèk mabâ Irfan, can. Ghi mon orèng dhâddhi kèyaè, dhâddhi rèng seppo, jhât kodhu cerdas nèka. Kebahasan anak yang tak terungkap ke lisan, kodhu cerdas. Semani-semani lèk-lèrèkan, ètelpon bi' kaulâ. Bapa'na kanto. "Dhi' Kudus, ka'dinto. È bilâ empèyan sè sempat entar ka kanto ka pesantren Syamsut Tholibin Maesan?" "Bâdâ ponapa ka'dinto?" "Sial." Sè Dhi' Kudus nèka sial. "Bâdâ ponapa ka'dinto?" "Pola Irfan sakè' kèya." "Enten, Irfan bârâs, sehat. Kaulâ sè andi' kepentingan." Ghi' dâteng ka compo' èkabâlâ bi' kaulâ. Kèn-kèn Irfan olok malè, anu, padâ katemmo bi' sampèyan berdua, ampèyan bi' pottrana. "Irfan," tanya kaulâ, "engko' ngabâssaghi bâ'en masè rèk-lèrèkan kana'-kana' Tanggulangin rowa sè morok binè'an. Dâ' remma bâ'en sennengngè?" Ta' dhuli ajâwâb. Saampon ajâwâb, kèrèng Irfan pon ustad, onèng ka kaidah tajwid. Jhâ' mon ennon matè tapangghi bi' kaf, bâcaan ikhfa. Sè ngoca' èngghi nèka ala aturan kaidah ikhfa. Èngghi ka'dinto. Ghi pon jhâ' ngèdhing Pak Irfan, Pak anu, Dhi' Kudus. Èngghi, pottrana empèyan senneng ka anu, dâ' remma èsambhungnga. Alhamdulillah, ngèrèng ka'dinto kèyaè. Alhamdulillah, berjalan bhâkalan 1-2 tahun ka mangkèn ghi mangkèn nèka pas sè sangat parlo. Mangkana kaulâ kèr-pèkkèran sakalipun rèng seppo kaulâ sobung omor, tettep kaulâ hadir, cuman parlo adu'aaghin kamantan sè duwâ', mandhâr moghâ bân Allah èpadhâddhiyâ judhu sè asareng bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma kaulâ pesan, kaulâ ghellâ' kaangghuy kamantan binè' kaulâ lastarè pesan. Bhing, sanèka. Orèng dhâddhi binè rèya, Bhing, kodhu palèng tidak kodhu bersikap dua macam perkara. Pon èterrangngaghi bi' kaulâ. Sèttong, bân kodhu bersikap Fatimiyah. Nomer dua, kodhu bersikap bâ'na rèya sikap Khadijiyah. Fatimiyah panèka artèna seorang istri yang bersikap sebagaimana kekeluargaan Siti Fatimah bân Sayyidina Ali. Kacarèta bi' kaulâ ghellâ'. Nèng è Tanggulangin, mèta pon onèng rajina nèka pon. Khadijiyah, bagaimana kehidupan kekeluargaan Sayyidah Khadijah bi' Ghustè Rasulillah. Kaulâ pon lastarè mator. La mangkèn kaulâ cuman pesan sedikit kaangghuy kadhi ponapa sikap seorang laki-laki yang dimaksud penjabaran ta'wil tafsir menurut mufassirin, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Karna nèng Al-Qur'an nèka bi' fi'lil amr, kalabân fi'il amar sampè' Allah adhâbu, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ngompolna sapa bâ'na kabbhi rèng lakè', ca'èpon Allah, dâ' ka binè-binèna bil ma'ruf, dengan cara baik. Jadi, manabi Allah makon, nèka hukumma, nèka banyak hukum yang masuk ke hukum wajib. Karena perintah fi'lil amr, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Dhâddhi kaulâ pesan kaangghuy adi' ana' kaulâ, Irfandi panèka. Kaangghuy melaksanakan dhâbuna Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," nèka kodhu bersikap sebagaimana kekeluargaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Sofiyah panèka pottrana Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab nèka seorang Khulafaur Rasyidin paling keras, paling berani daripada Khulafaur Rasyidin sè tello'. Dhâddhi, kalamon bâdâ orèng nyalè agama Islam pada saat Sayyidina Umar bin Khattab nèka dhâddhi Amiril Mukminin, nèka èsantap sakalèyan langsung kalengngerran nèka. Sayyidina Umar bin Khattab, saking kerasnya beliau, sampai sèttong saat pottrana, salah satu pottrana Sayyidina Umar bin Khattab nèka berbuat zina. Menurut aturan Al-Qur'an, kalamon orèng azina nèka kodhu èjilid 100 kalè pokolan. 100 kalè pokolan, ta' napa' 100 matè, ndak jadi masalah. Lah, saamponna terjadi hukum jilda, jilid semacam ka'dhi ka'ènto, pukulan kaangghuy pottrana Sayyidina Umar sè berbuat zina, Sayyidina Umar adhâbu, "Engko' sè mokola dhibi'. Engko' sè mokola dhibi' sang ana'." Nèka èpokol bân Sayyidina Umar, sèttong, duwâ', tello', sampè' matè nèka pottrana nèka. Sayyidina, dari kerasa, dari kasarra karena agama. Lah nèka andi' pottra binè' nyamana Siti Sofiyah èkaraji bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengalir darah kekerasannya, mengalir. Tong saat terjadi bâdâ sahabat mamadula polana sè binè'na nokarèn terros ka sè lakè'. Polana sè binè' atokaran terros ka sè lakè', bângal ka sè lakè', niyat mèsa'a sè binè' entar laporan ka Amiril Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Teppa' Sayyidina Umar bin Khattab nèka atokar. Atokar Sayyidina Umar bin Khattab ta' ajâwâb, coma jâwâbbhâ, "Iyâ. Iyâ, can bâ'na, enjâ'. Iyâ, enjâ'." Nèka, nèka. Akhir sè orèng lakè' sahabat nèka sè entar laporan ka Sayyidina Umar apèsa'a ka sè binè', polana sè binè' ghâllu kasar, sè binè' cerèmè. Nèka abâli. Saampon abâli ètèmbhâli. Sayyidina Umar. "Rajul, ta'ali, ta'ali, ta'ali. Rèng lakè' ma' abâli bân dâna' dhuli dâna'. Apa bâ'na maksoddhâ bâ'na entar ka engko' bâ'na abâli?" "Anu abdhina ka'ènto. Matoran nè'-binè' ka'ènto cè' kasarra ka abdhina. Manabi èyèdhinè sareng ajunan rencana abdhina apèsa'a. Ma' burung bân ma' abâli, bhunten abdhina nèndhâ'â lampana ajunan." Ananda Irfan, salah satu sahabat datang ke Sayyidina Umar bin Khattab, "Abdhina nèndhâ'â lampana ajunan, ajunan ètokarèn sareng rajhi mala diam ajunan." Mala ta' ajâwâb, soalla mon rèng binè' nèka mon atokar pas èjâwâb bân rèng lakè' dhâddhi pastè. Sè palèng bânnya' dhâddhi. Lha nèka para rabu, para tarètan. Saamponna arapa bâ'na ma' abâli, abdhina atoro' lampan ajunan. Aponapa ajunan kènto mè' ta' abu-dhâbu, ta' ajâwâb è nalèkana èca'-koca'è sabhârâng bân rajhi? Nèka Sayyidina Umar pas adhâbu, "Wa hiya sitrun, wa hiya sitrun baini wa bainan nar, hatta yaskuna qalbi anil haram." Karna sang binè jârèya sè masalamet engko' dhâri kalakowan naraka, sehingga engko' ta' alako kalakowan zina karna engko' andi' binè rèya. Dhâddhi, artèna orèng binè' panèka secara ukhrawi, menurut akhirat, orèng binè' nèka dhâddhi bhentèngnga abâ', sè abâ' panèka biyasana terjerumus ka kalakowan sè èlarang bân Allah, kalakowan dosa besar, karna andi' bhâlâ. Justru malah dhâddhi ghânjhârân. Dhâddhi pas ngalaksana'aghi bhâlâna dhâddhi ghânjhârân. Dhâddhi Irfan nomer sèttong, kaulâ pesan sebagai suami kaangghuy Irfan, bagaimanapun juga tingkah laku pribadi sang istri, tapi tidak berprinsip dalam urusan keagamaan, silahkan mon pra' ghun sala urusan pribadi, ca'na bhâsana rèng seppo, mon ghun coma aghâbây ghângan korang seddhâ', ghi pon la ta' osa aghighir sanèka. Kabâlâs sanèka. Ta' osa aghighir. Otabâ atana' tellat sè lakè' sampè' lapar, ghi dântè' pon ta' osa aghighiran. Nèka salah satu lampa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng Khulafaur Rasyidin ngadhebbhi sekian banyak rajhi. Tapè manabi ampon urusan keagamaan, conto, tidak melaksanakan sholat, pon ta' endâ'â apasa. Nah, iki malah cuman ghun bâlânjhâ terros. Nèka tegas Allah Ta'ala sè adhâbu nèka. Tegas Allah. "In kuntunna turidnal hayatad dunya, fata'alina umatti'kunna usarrihkunna sarahan jamila." Dhâddhi, mon rèng binè' pèra' ghun la bâlânjhâ, bâlânjhâ, uang dan uang, duit dan duit. Tapè èsoro abhâjâng ta' endâ' abhâjâng. Soro apasa ta' endâ' apasa. Ca'na Allah Ta'ala, pategas olok jârèya sè binè' jârèya, "Fata'alina," mon tettep ghi' ta' endâ' ka pendidikan bân ka ibadah. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Umatti'kunna usarrihkunna sarahan jamila." Pèsa binèna dengan cara baik-baik, ta' osa atokar. Nèka dhâbuna. Nèka ghi' bellun pernah mangghi, kaulâ ghi' mong-omongan bi' Pa' Pangolo, kaulâ andi' majhâdhi' nèka jadi hakim di Pengadilan Agama Bondowoso. Kaulâ ngoca', "Èngghi, Lè', bâdâ'â untuk daerah Bondowoso kènto orèng apèsa karena penyebabnya polana sè binè' ta' abhâjâng, otabâ sè binè' mènta pèsa polana sè lakè' ta' abhâjâng?" Sob, yâ tadâ', Ji, ta' nemmo ko' jâ', Ji. Tapi justru yang paling banyak nèka permasalahan materi. Sè paling banyak. Lakè' ta' dhuli nemmo lako, sè binè' keras. Akhirnya ngajhâk ceraian bân sè lakè'. Sè binè' ta' toro' oca' karena kasar, sè lakè' memutuskan harus cerai. Jadi alasannya nèka alasan secara pribadi. Yang beralasan secara keagamaan nèka jarang. Manakala Irfan panèka andi', kaulâ andi' kasala'an ka Irfan, karena neng è compo' ta' selamanya kaulâ morok, èro-soro bi' kaulâ. Napa kepentingan kaulâ èsoro Irfan, kaulâ menyampaikan ka Bu Irfan, ka Pa' Irfan, mator kaso'on sarajâ-rajâna, ompamana èghighirин kaulâ neng è compo', baik neng è jhâghâddhâ sampè' ka maèsan, kaulâ nyo'ona ridhona, nyo'ona ikhlassa, bi' nyo'on sapora. Mungkin saka'dinto pamator ta' langkong sakonè' saos pamator mandhâr moghâ pamanfaata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.